Бары мустан олорор дьүөгэлэрбин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Доруобай буолуҥ уонна эчи мин оҕо сааһым да диэхтээн сэрии буолбутун хаһан хайдах буолбутун билбэппин. Биһиэхэ ол Өймөкөөн ыраах нэһилиэгэр оччотооҕуга араадьыйа эҥин диэн суох, онон буот кэнники биллэрбиттэрэ буолуо, билбэтим онон. Онтон Кыайыы күнүн оттон эмиэ хойут соҕус биллэрбиттэрэ буолуо. Онно мин төрдүс кылааска үөрэнэр этим. Онно туох дьэ бэрэски диэбиппин өйдүүбүн. Ол бэрэски диэн аһы олохтоҕуна аҕыйахтык аһаабыт аһым буолуо, ол иһин ону бэрэски сиэбиппин өйдүүбүн Кыайыы күнүгэр. Сүрдээх эрэйдээх, буруйдаах оҕо саастаах этим. Аҕа диэни билбэтэҕим, ийэм сири кэнниттэн 46 сыллаахха өлбүтэ, дьэ онон миигин 48 сыллаахха аһыллыбыт Өймөкөөҥҥө детдом киһи гыммыта. Ол былыргы детдом диэн олох аны санаатахха олох атын эбит. Бу кэлин Уус Ньараҕа баар детдомҥа дьэ бастакы выпускниктар диэн ыҥыраллар ээ. Онно тиийдэххэ доҕор олох Министрдэр арай итийдик олороллор ини. Киһи буоллаҕына барытын бары бэйэбит көрүнэн, оҕолору көрөн эҥиннээн оттоор улахан буоламмын мин барытыгар сылдьыһар этим. Онтон дьэ бу бу туоха ол детдомҥа олорбут буоламмын оттон үөрэҕи ыламмын учуутал үөрэҕин бүтэрбитим. Онтон кэлэн манна үс сыл үлэлээбитим. Онтон оҕонньорум Окоемовка үлэлиир буолан икки аҥы олорорбут сатаммат буолан онно аны дьааһыла аһыллыбытыгар онно үлэлии барбытым. Онон оттон сэрии бириэмэтигэр кэмим буоллаҕына өйдүүрүм диэн ийэм эрэйдээх оттон холкуоска от тиэйэр быһыылааҕа уонна наар иистэнэн оттон биһигини сэттэ оҕону иитээхтээбитэ бэйэтэ соҕотоҕун. Онон хата ол детдом аһыллан чэ киһи буолан бу манна кэлэн дьолбун булан олус үчүгэй сиргэ кэлэммин, олус үчүгэй киһиэхэ кэргэн тахсаммын дьоллоохтук, хоргулаахтык олордум уонна ону төрөппүтүм, барытын ыал дьон оҥортообутум, үөрэхтээбитим. Бэйэм доруобуйам үчүгэй, бу хараҕым эрэ куһаҕан. Оҕонньорум буоллаҕына, оо дьэ, 75 сылга тиийдэрбин, тиийэр инибин дии сылдьан 5 сыллааҕыта бараахтаабыта. Онон оттон мин уопсайынан советскай былааска Сталиҥҥа махталым улахан. Сталин ити сэрии бириэмэтигэр диэн дуомаспыт ээ. Онно оҕолору үстэ-түөртэ аһатыҥ, үчүгэйдик көрүҥ диэн бирикээс таһааран, онон Сталин бирикээһинэн оттон баччааҥҥа тиийдим. А то ол детдом аһыллыбатаҕа буоллар, хайдах-хайдах буолуом эбитэ буолла. Онон советскай былааска Сталиҥҥа бу сэриини кыайан үчүгэй олоххо тириэрдэн баран оттон бардаҕа дьэ Сталин Сталиҥҥа улаханнык махтанабын. Дьэ оннук. Дьэ манна мустубут бары дьүөгэлэри бука барыгытын дьахтар күнүнэн, аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бары доруобай буолун, Ыарыы эһигэхэ олох чугаһаабатын, ырааҕынан сырыттын, онон олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабын. Оттон сэрии кэмин оҕото буолабын, олоруобуна уот сэрии алдьархайдаах кэмигэн ахсынньы ыйга 41 сыллаахха төрөөбүппүн. Инньэ гынан Ол 41 сыллаахха сэрии аҕаламмытын кэннэ аҕам үлэ фронугар барбыт эбит. Онон ийэбит бэйэтэ хаалаахтаабыт. Аны кини буоллаҕына бу син оттон сорохтор билэллэрэ бу бэйэм үөлээннээхтэрим үчүгэйдик билэллэрэ буолуо, эһэ эдэрдэр баҕар эмиэ кыратык удумаҕалатын билэргэ буолуо. Ийэм туох да сүрдээх доруобай, бөдөҥ-садаҥ, искэлэҥ. Бу Кыһыл Хардыы холкуоска наар эр киһи үлэтин үлэлээн сылдьаахтаабыт эбит. Онно кини бу сэрии саҕаланаатын кытта кыһынын наар от тиэйиитигэн, мас кэрдиитигэн үлэлээбит эр дьону кытта хайынын буоллаҕына оттон окко маска эмиэ үлэлээн сылдьыбыт. Онно кини бэйэтэ ахтар этэ наар этэр этэ Окси дьэ бу аныгы дьахталлар үс күнү быһа төрөөн бараҥҥыт көтөхтөрө сылдьаҕыт балыыһаҕа диир. Кини буоллаҕына ахсынньы 16-тыган от тиэйэ сылдьан бу дүлүннээҕи билэргит буолуо. Ол дүлүннээххэ тиийэн үс сыарҕалаах от оҕустаах ыарҕанан от тиэйэн баран тиийэн баран дүлүннээххэ талыыта киирэн кыайан дьиэтигэн кэлбэккэ онно хотоҥҥо хотон уопсайыган онно оҕоломмут миигин. Ол кинэн баран хассыҥы күнүгэн оҕустаах ыарҕаҕа окко тиэйэн манна дьиэтигэн аҕалбыттар, онтон уон хонон баран отун тиэйэ барбыт. Онно хайдах мин өлбөтөҕүм буоллар, хайдах хааным барбатаҕа буоллар, хайдах мин тоҥон ыалдьан, тымныйан өлбөтөҕүм буоллар диэн наар онтугайын саныыр этэ. Ону дьэ аныгы дьахталлар наһаа атааккыт, үс күнү быһа балыыһаҕа көтөхтөрө сылдьаат диир этэ. Мин оннук сылдьан үлэлээбитим диэн. Онон мин оттон адьас сэрии кэмин Хантан билиэхпитий биһиги? Ол гынан баран оттон эппитинэн-хааммытынан син эмиэ биллэхпит дии. Аччыктааһын иһин биллэхпит дии. Ийэбит буоллаҕына кэпсиир этэ хоту хараахха таххаммын үлэлии сылдьаммын дьэ саас куйуурдаатахтарына ону киллэрэн эһиэхэ иһиэтээрибин түүннэри ол балыкпын илдьэ киирэр этим диэн. Ону билигин дьэ санаатахха сүрдээх ыарахан кырдьык. Урукку сэрии кэмин дьоно сүрдээх ыар олоҕу олорон ааспыттар. Наһаа ыарахан кэмҥэ кырдьык олорон ааспыт эбиттэр. Ол оҕолороттон биһи эмиэ иһин эрэйдэннэхпит дии. Онтон мин чэтитик эрии кэмиттэн улахан олохтуох да өйдөбүл суох. Кэнники оттон оскуолаҕа киирэн бараммын 49 сыллаахха первый кылааска оччоҕо первый кылаас оҕото үлэлиир. Хаас оскуоланы бүтэрдин даҕаны сайыҥҥы интэринээттиэҥҥэ олордоннор кирпииччэ үктэтэллэр этэ. Онно дьэ билигин первый кылаас оҕото тугу ол кирпииччэҕэ үлэлээбитим буолла, оҕус үүрэрбин ону өйдүүбүн. Оҕуһунан тэбистэрэллэр этэ, бадараанын. Онно оҕус үүрээччи буолар этим. Дьэ ол оннуган интэринээккэ олороҥҥун, үлэһит аатыраҥҥын онно ити Дьөгүөрэп оскуолатыгар олорон аһыыгын-сиигин. Наһаа үчүгэй курдук этэ. Онон оттон мин ити Кыайыы параата диэни эмиэ бу кэнники оттон оскуолаҕа үөрэнэн бараммын өйдүүбүн. Оччолорго сүрдээх үчүгэй бырааһынньык этэ эмиэ били сэрии бүппүтүн саҕана буолан, кэмин кэмэ буолан туох да лаххай үөрэн-көтөн дьоннор наһаа үчүгэйдик эмиэ син парааттыыллар быһыылаах этэ, оннук ылаллар этэ. Үөрүү-көтүү оттон бу кэнники сэрии бүппүтүн кэнниттэн олох барыта эйэлээх, наһаа үчүгэй, үлэ-хамнас туох да ынырык, ол гынан баран ону инньэ диэбэттэр этэ, эйэлээх олох үлэтэ дьол быһыылааҕа. Так, онон хаһан даҕаны сэрии буолбатын. Биһиги оҕолорбут, биһиги сиэттэрбит бары эйэлээх олоххо олордунар. Кинилэр олохторун биһи кыра эрдэҕинээҕи олохпут кинилэргэ кэлбэтин. Мин 41 сыллаахха эмиэ ахсынньыга бу Розаттан алта хонук аҕабын. Онно Ийэм барахсан туохха күһүүгэ барбыт эбиттэр. Ити хомунар Кларата, Кларатаах дьоннорун кытта кинилэр көспүттэр. Дьэ онно хаста дьоннор көһөхтөөбүттэр. Коммунизм колхоз диэнтэн. Күһүн олох хойут көспүттэр үһү, ону Үөдэй диэҥҥэ туох да хотонон тон эргэ былыргы хотоҥҥо дьиэҕэ-уокка тиийэннэр күһүн дьэ сыбанан хайаан киирэн олорбуттар. Ийэм Сырыһыллатаа оҕолордоох эбит, иккилээх, биирдээх, онтон мин төрөөбүппүн сырыһыллатааҕа. Аны ол төрүүрбэр буоллаҕына дьэ, куһаҕан киһи мин куһаҕан кэмҥэ төрөөбүппүн. Ол иһин оттон доруобуйа да сылаабай буолуо, атах да кыайан хаампат, арахыыт бөҕө буоллаҕым дии. Тобук, билигин тобукпунан сыһыллан хааллым. Онно тии хомунаакалаары тэһиттэлээх эбит, кини оҕолообут. Оттон ийэлэрбит буоллаҕына хотоҥҥо үлэлээбиттэр, аны аҕабыт буоллаҕына күһүн биэлэрин сии диэн бэйэлэрин хуосунан биэлэрин сиэрилэр Курбуһахха төннөн кэлбиттэр, анараа Клара аҕатын кытта мин аҕам. Ол кэлэн бараннар туохтарын биэлэрин өлөрбүттэрин кэннэ тыллаан биэрбиттэр. Бу туох да суруга-бичигэ көҥүлэ суох бу биэни өлөрөн сиэтилэр диэн. Инньэ гынан хаайыыга ыытан кэбиспиттэр. Төрүт даҕаны Үөдэйгэ Намҥа ыыппакка эрэ. Онон бу дьахталлар эрдээхтэр олох 60 сүөһүгэ бэйэлэрэ хаалбыттар. Алдьархайдаах ыарахан кэмҥэ олорбуттар кимин Кларалаах буолуо үс оҕолор бииргэ төрөөбүт. Онуоха дьэ кыһын мин төрөөбүппүн үһүс ийэбэр үһүс оҕонон. Ону ити ийэм миигин кыайан иитиэ суохпут, хайдах даҕаны табыллан көрүллүө суох диэн антах туохха Нам дьоно иитиэххэ көрдөөбүттэр оҕолоро суох диэн. Ону ийэм биэрээри гынар үһү сарсыарда үлэтигэр тахсарыгар ээ ити бу кыһыыччы бары өлөн хаалыһыкпыт диэн биэрэн кэбиһэрим дуу дии. Онтон киэһэ эмиийин эмнэрэ сытыаран эрэ ээ барахсаммын дьэ биэрбэппин диир эбит үлэтэбит даҕаны. Дьэ оннук кэмҥэ туох да алдьархай аччыктаан бары уопсайынан баттахтара туран сирэйдиин-харахтыын иһэн эрдэхтэринэ ити Местников Роман Николаевич диэн биригэдьиирдэрэ Намҥа тиийбит. Ол тиийэн өлөөрү гыммыттарын билэн туохтаабыт. Биир тыһаҕаһы бу сыптарыйан өллө диэн ымыйанан аахталаан туохтаан суруйан биэрэн өлөрөн ол ону сиэтэн аһатан тыыннаах хаалларбыттар эбит. Онон ити Үөдэйгэ биһи дьоммут икки сыл, 200 сыл олорбуппут быһыылаах диэн Клара Никитична кэпсиир. Онон кырдьык кыһалҕалаах кэмнэр кэлэн ааспыттар эбит. Бу сэрии бириэмэтигэр биһиги элбэх бииргэ төрөөбүттэр сэттиэ ахсыа этибит. Дьоммут былаана нар хотон туох үлэһиттэрэ онно аҕам була сылы быһааттан кыайан аанын аспат киһи кэлбит эбит. Оннук аччыктаан чуут өлө ыспытын ити Местников Сааба Уйбаанабыс ол кини туохтаан аһыттан бэрсэн аһатан арыы өллөөн курбуһахха таһааран кэбиспит эбит. Онон биһиги оҕо эрдэхпитинэ алдьархай ыарахан кырдьык кэмнэр ааспыттара. Тоҕо диэтэххэ туохха бары итинник көрөн мин дьонум 67 сыллаахха диэри Дьаарыҥҥа олорбуттара. Ол Дьаарыҥҥа буоллаҕына туох да уот-күөс суох сиригэр наар дайааркалаан хотон үлэһиттэрэ буоланнар туох даҕаны элбэх үлэҕэ аһылык да тиийбэт, маҕаһыын да суох, туохха даҕаны биһи үөрэммэтэх, туохтаабатах эбиппит. Үөрэммэккэ сылдьыбыппытын оттон мантан учуутал киирэн аҕыс туох хайа үйэтэ ааспар туура тутан таһааран үөрэт оскуолаҕа киллэрбитэ. Олох наһаа улахан түннүктээх ити Дьөгүөрэп оскуолатыгар кэлэммин мунама турар оҕо буоллаҕым дии. Бу Роза, бу Маайа бииргэ үөрэммит Ньулугуойга бииргэ киирбит оҕолорум. Наһаа киэҥ сиргэ кэлбит курдукпун, төрүт даҕаны оскуолабыт буола ынырык улахан. Дьэ онно интэринээккэ олорбутум аны туран. Интэринээккэ олоруу диэн дьэ оччотооҕу даҕаны ыарахан ас-үөл тиийбэтэ, хап-хара туох килиэби сиибит. Бүтүннүү иһэн ньаҕай курдук туох сах диэн бурдук эбитэ буолла. Дьэ онон оҥороннор эмиэ да хааһы, эмиэ даҕаны туох килиэп курдук лэппиэскэ оҥоронно сиэтэллэрин өйдүүбүн. Овсянка бурдук диэн буруолу сылдьар. Буруолу сылдьар. Уонна сиэмэ бөҕө ичигэстээһинэ диэни эһиги бу билигин бу аллараа олорооччулар эһиги билбэккит буолуо. Кутуйах хасааһынан лэппиэски сиэбиккит дуо? Суох буолла. Дьон туга хаахар амтаннаах, наһаа үчүгэй гыныман ньаҕарах курдук буолар. Оннук. Аны ол лэппиэскэбитигэр буолааны туох суораттаах туох иэдьэгэйдээ лэппиэскэ. Дьэ хай үчүгэй, ол минньигэс. Онтукан буолааны иэдьэгэйин буола суорат буолбат. Суораттан эбии оҥороннор оннук туохтууллар. Бу биһиги тоторон абатынаарылар. Уопсайынан ыарахан соҕус олоххо, олоххо олорбут эбиппин. Ол иһин тугу барытын харыстыы, туохтуу үөрэммиппин туохха барытыгар ымсыылаах курдук үөрэнэр эбит киһи суох дьон оҕото диэн мин өйдүүбүн. Диэн тукабын Учуутал буоламмын, хайаан даҕаны мин үөрэхтэммит киһи диэн бэйэм ис санаам оннук этэ, оҕолорго наһаа ымсыырар этим. Ол иһин дьэ үөрэхтэнэммин кыра да оттон үөрэхтээх буолларбын оҕо учуутал буоламмын оҕолору үчүгэйдик эйэҕэстик сыһыаннаһан кыаммат түгэммэт оҕолорго холобура интернет оҕолоро буоллун кыаллыбат да дьонноох оҕолорго өссө эйэҕэс сыһыаннаах, алымаҕас сыһыаннаах курдук сананан оннук иитэн, үөрэтэн, үлэлээн кэлбитим. Онон дьэ мин үлэһит буолбуппунан, учуутал буолбуппунан алдьахха махтанабын дьылҕабар. Миэхэ олохпор үтүөнү наһаа үчүгэй олоҕу олорботум. Ол гынан баран үлэбинэн мин дьоллоохпун. Дьэ, үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн бу бары мустубут дьүөгэлэри, мудуруугалары барыларын кылаанньыктарбын ис сүрэхпиттэн үөрэн туран аан дойду дьахталларын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна дьэ үгүһү тугу этиэхпиний оҕолор бары, кыргыттар бары сөпкө эттилэр. Мин, мин олох Сэриини сэриигэ хаҥа төрөөбүт киһибин. Оруобуна ыам ыйын 25 күнүгэр оруобуна 41 сыллаахха төрүүбүн. Онон оло сэрии туһунан олох өйдөөбөппүн. Онно көрүллэн, дьоммор көрүллэн оттон ийэм ийэм ийэ ийэм миигин төрөтөөт өлөн хаалбыт. Онон маачаха ийэҕэ иитиллэн аҕам оттон хара өлүөр дылы ат сыархатынан куруук илдьэ сылдьар оскуолаҕа таскайдыыр этэ. Уонна оттон сиэмэ итигэстээһинэ бурдук тардыыта диэн киһи этэ да барбат. Кутуйах ордуулаан оҕолору кытта сайылыкка дьэ бу суоттааммын 28 оҕо 30 оҕо оҥордум эбэ сүрэх оҕотун. Дьэ хоруйталаатым кыргыттары, уолаттары төһө кыайарбынан билэрбин барыта хоруйан бэлэмнээх этиэрэбин, ону туох этэмэ киллэрэн тиксэрбит киһибэт этэ курдук. Уонна оттон сэрии ыһылыгар аҕам үлэһит, убайым үлэһит буоламмын кырдьык аччыктаабатаҕым, ол чуолкай. Кыра атаах кыыс оттон оҕо күҥҥэ көрбүттэрэ быһыылаах, онон олох ыараханын онно мин олох оскуолаҕа киириэхпэр дылы билбэтэҕим. Онтон кэнники дьэ оскуола кэнниттэн кыайан үөрэммэккэ буоламмын оттон холкуостаах Сталин холкуос үлэһитэ буолан хаалбытым. Сталин холкуоска үлэлээн хамсаан оттон Холкуостар холбоһоннор дьэ холкуос бөҕө 67 сыллаах Лена холкуос буолан оттон үөрүү-көтүү, үлэ-хамнас. Ити күннэр Ити дьыллар барыта туох да эриэккэс этилэр. Уонна сэрииттэн кэлбит дьону диэн дьэ өйдүүрүм диэн Окоемов Сэмэн Мэхээлэбис кэлбитэ Дьоппуон сэриититтэн уонна Ермолаев Христофор Егорович кэлбитэ ити өйдүүбүн Хайылка Бөтүрэххэ кэлбитэ кини дьоно онно бааллар этэ биһи дьоммутун кытта дьукаах олорбуттара. Урукку ыаллар олор дьукаахтаһан олороллор. Саха оҕо баҕайы оһох оттуутуттан да буолуо уонна дьыл-күн ас-үөл аҕыйах, онон ыал ыалынан тэптиргэҥҥэ холобур биэс ыал дьукаах олордо. Дьэ, онно барыта улахан дьон. Онно олорбун эмиэ ахтан аһарбытым, кимнээх дьукаахтаһан олорбуттарын. Өйдүүрбүн барыта уһуруйа сатаатым да дьэ, хороҕо иирбэ-таарба өйдөөн кэллэхпинэ били кимниир эрэ суруйабын. Ол курдук. Онон билиги олох диэн оттон үчүгэй бөҕө буолаат, барыта баар. Сиэмэ чиҥэстээһинэ диэн үлэ, сиэмэ ыраастааһына диэн үлэ оҕоҕо барытыгар онноор бугутун тугу солоон кытыытыгар тугу хаһаннар аһыҥаны онно түһэрэн өлөрөн дьэ Бахайда наһаа дьаабыта, онно оҕо түһэн өлбүтэ, киһи хата куттанар. Онон бары иллээх-эйэлээх олох куруук баар буоллун, оҕолорбут, сиэттэрбит бары этэҥҥэ сырыттынар, барыгытыгар туйгун доруобуйаны, үчүгэй үөрэҕи, үлэни-хамнаһы баҕарабын. Дьэ бүгүн манна мустубут бу бука бары ийэлэри, бука бары манна бу бэтэрээннэр. Онон бүгүн бу дьахтар күнүн ылла кулуупка киирэн олорбутуттан сүрдээн үөрэбит, долгуйабыт, төһө да сааһырдарбыт, сааһыран тууну кыайбат буолан массыынанан эрэ тиэллэн киирдибит үчүгэйэ сүрдээх. Онон бука барыттан бу сэрии сылын оҕолоро буолан олоробут. Мин 38 сыллаахха муус устар сэттэ күнүгэр күн сирин көрбүппүн. Толоон эбэ диэн холкуоска. Муоһаба Мааппа Лэгэнтэйбинэ диэн маамалаах этим. Аҕам Муоһап Дьөгүөр Лэгэнтэйэбис диэн этэ аҕабын үс саастаахпар өлбүт, ону олох билбэппин, хаартыската да суох, туга да суох. Онон ийэм аҥардас ийэҕэ иитиллэммин, онтон кэнники маачаха аҕаламмытым. Онно үөскээн, оттон ити уһукка дии ити сэриигэ онон оннук Онон онно дьото иһин биһи кэнники сэрии бүппүтүн да гына онору ыарахан олоххо сылдьыбыта. Онно үлэлэһэн биһиэхэ дьукура эрдэхпитинэ дьубу Муоча Ивановна даба кыра оҕуруот аһаһаллар этэ. Бэрэ диэҥҥэ толоон эбэр хаат түгэр онно хортуоска олордон уонна ити Бурунаһыба кимнээх Дуунньустаа маамалара Маайа эмээхин диэн баара ол эмээхин биригэдьиирдиир этэ онно Хаппыыста олордон, хэбирдэх табах олордон, моркуоп олордон, онно биһи кыра кыргыттар уу баһар этибит. Онору хэбирдэх табаҕы хатаран, үүннэрэн баран дьоннорго дэһитинэн түгэтэн биэрэллэр этэ. Ону олох чуолкайдык өйдүүбүн олох төрүт анаан дьар хорууда оҥороннор онно түннүк тааһынан эмиэ араамалаан оҥорон биэрэннэр оннук үүнээйини үүннэрэллэр этилэр. Онно биһи уу кутааччы кыргыттар Сухаҕа уу сиэтиитэ ырааһа барытыгар сылдьыбытым. Бу кыра да буоллабын, тулаайах буоламмын олох. Оттон биһиэм оп Михаил Иванович диэн баар уол суукка турхаҥҥа тэбэбит балыктаан ыалларга түгэтэн устууканан ааҕан биэрэн онон тыыннаах оппут дьоммут. Ээ мин аҕам ото уһукка өлбүт үһү. Онон ийэминээн хаалан бараммын кэнники олох икки атаҕым бүтүннүү сүүлэ испитин Холкуоста мунньахтаан баранна биһитини балаҕаннаахха маамабын маҥаһыҥҥа остуораһына миин быһатаата бу биир оҕото оттун диэнэ балаҕаннааҕы ыыппыттарыгар ону ити билигин хапытыаннаах маамалара Таня диэн баара. Ити хоппуоскун баанньалаа маамалара. Ол күүс-көмө буолан мин өлбөтөҕүһүбүн. Онон баанньалаа дьонноругар мин сүрдээҕин махтанабын. Маамам да инньэ диир этэ, кэнники ол маамалара олох булааппытым гынна олоҕо Таанньа ынырыктык өлө сыһан кэлбитин ол гынан балаҕаннааҕы кэлэ быыкаайы бурдугу ытыйыы хааһы оҕорон онон сиэтэннэр бу тыыннаах ордон баччааҥҥы 82-бин оттон муус да эрдэ күнүгэн 82-бин туолаары олоробун. Онон оннук оту үйэбит тоҕуру үлэлээн кэнники туааттаа барытын иһэр киһи курдук онно манна барытыгар сылдьан үлэлээн кэлбит дьоммут оҕордук. Онон бука барыта доруобай, өссө да сылдьыбыт кыайыы күнүгэр тэтэҥҥэ тиийбит киһи бэйэтэ өссө ааһа барбыт киһи диэн баҕарабын дьэ. Чэ, уопсайынан манна мустубут бары тыыл ветераннары, сэрии сылын оҕолорун ааспыт дьахтар күнүн барыгытын эҕэрдэлиибин. Мин манна Уус Алдаҥҥа 1968 сыллаах кэлбитим, Бүлүү киирситин бүтэрэн, исписээлинэһим начальник кылаас учуутала. Онно 31 сыл устата тулаайах оҕолор ииппитим. Ол тулаайах оҕолорум оту билиҥҥи ылы үчүгэйдик саныыллар. Школа интинээти бүлээгэр улахан телевизор аҕалан бэлэхтээбиттэрэ. Республика араас оройуоннара бары үлэлии-хамныы сылдьаллар, билиҥҥи дылы билсэллэр. Варвара Афанасьевна доруобуйаҥ хайдаҕый? Сотору өссө тиийэн кэлэллэрэ буолуо. Оскуоланы бүтэрбиттэр 30 сыла буолбута, ону куоракка ыҥырбыттара рестораҥҥа, ону мин кыайан киирбэтэҕим. Онон мантан аат ол оҕолорум кэлэллэрэ буолуо. Оттон мин биһи сэрии кэмин оҕолоро мин төрдөн сыллаахха төрөөтөҕүм. Сэрии буола турдаҕын, конечно, ас таҥас ынырык кырыымчык этэ. Биһиги училищеҕа үөрэнэ сылдьаммыт таҥас сап да боростуой, хаатырканна сылдьыбыппыт, сигиэйкэ бэргэһэ кэтэр этибит, урукку курдук ол кырса бэргэһэҥин диэн буох буолла. Таҥас сап олох суох этэ. Оннук условияҕа онтон манна кэлэн олох курбуһаҕа дойдум оҥостон, үс кыыстаахпын, алта иһиэннээхпин. Икки оҕолорум иккиэн үрдүк үөрэххэ үөрэнэллэр, икки иһиэним, онон дойду оҥостон бу Курбуһаҕы олох сөбүлүүбүн. Курбуһахтан бар диэтэхтэр да барбаппын. Онон Курбуһаҕым дойду буолан, иккис дойдум оҥостон олоробун, ону маннааҕы дьоннору олох бары сөбүлүүбүт. Оттон оҕонньорум эмиэ бэйэтэ эмиэ бэйэтин кыаҕынан эмиэ үлэлээбит киһи, авторитет оҕото, ЖКХ ветерана, президент кыһыл көмүс чаһыылаах наҕараадата туох да буолунай. Билигин онтуйбут ыалдьар аны балыыһа сытар. Ол курдук проблема. Ол курдук барыгытыгар этэҥҥэ буолуҥ, эһиилги кыайыы 75 сылын бары үчүгэйдик көрсүөххэйиҥ, ыам ыйыгар дылы үчүгэйдик өссө настырыанньалаах олороргутугар. Харааны олох өйдөөбөппүн ол. Хантан өйдүөхпүн ол түөрдүөн түө сыллаахха төрөөн парааттыыллар эрэ бу. Кэнники оттон манна кэлиэм да оттон парааттыыллар боҕо боло кыайа Бүлүүгэ икки сыл үөрэнэммин ол. Огурдан Ньурбаттан арахпытым ол арааттан. Уус Алданы Курбаҕа дойдум оҥостор олоробут. Барыгытыгар баһыыба. Тибы дьахталлар күннэринэн Итиитик истинник эҕэрдэлиибин, бары доруобай буоллун, буолун, үчүгэйдик сылдьын, дьоллоох буолун. Түһэрии буолбутун болобуотунайдар оччолорго радио да уһуга. Болобуотунайдар диэн кэлэллэр этэ туох сэбиэт секретарэ, сэбиэттэр. Олор кэлэннэр оттон биллэрбиттэрэ сэрии буолла диэн. Оттон онтон иһиттэхпит дии. Дьэ ол кэнниттэн оттон дьон боҕону хамыйан бастын уолаттарбытын барытын сэриигэ илдьэ баран биллэрии уотун хойут кэлэр этэ түүннэри уот оттон түүннэри күөстээн күөстэнэн дьоннорун атаараллар этэ аһатан ону быһыта-орута үрдүүбүн мин даҕаны Дьиннээх төрөөбүт сааспын ити гынан баран билбэппин мин нэһилиэк киининэн бу пенсияҕа таххыбытым Онон нэһилиэк киэнинэн 30 сыл, 32 сыллаабын. Дьиҥинэн миэнэ сааһым аҕыйах сылынан эбиллибит да буолла көҥүлэ. Чиэһинэй эттэхпинэ оннук. Уонна оттон Бу сэрии 75 сылынан Кыайыы 75 сылынан үчүгэйдик этэҥҥэ тиийиэҕин, ыалдьыман. Оттон бэйэм олохпун эттэхпинэ, айас тулаайах этибит. Ийэбит, мин ийэбин олох өйдөөбөппүн хайдах дьүһүннээҕин эрдэ өлбүт этэ. Аҕам эрэйдээх хаалбыта биэс оҕо. Биэс тулаайа оҕону сукку сутурҕаҥҥа иитэн икки кырабыт ыалдьыбыттара да буолуо, харгыйыы да көмөлөспүтэ буолуо, икки кырабыт өлбүттэрэ. Үс буолан хаалбыппыт, аҕабыт эрэйдээх ыарыһах этэ куттаҕынан, ону соҕотоҕун бэйэтэ иитэн көрөн истэн дьон буолан бу улаатан олордохпут дии. Уонна тугу кэпсиэхпин оттон бары билэргэ буолуо туох да суут судурхан Сэрии буолан биһи кыра эрдэхпитинэ үлэлээбитим, мин сэттэлээхпиттэн сиэмэтигэстээн онто саҕалаан үлэлээбитим. Үлэ бөҕө. Онтон улахан дьоннору кытта улаатан баран тэбис-тэҥҥэ үлэлээн ыарахан үлэни барытын ыарахан да диэн кинилэр харыстаабаттар биһитин ыла тэбис-тэҥҥэ илдьэ сылдьаллар этэ. Ону хайыахына ото ураҕан ытыыбыт да ураҕан ото оҕо-оҕо курдук күлэн үөрэ сырыттахпыт дии. Оннук балаһыанньа этэ, кытаанах этэ. Чэ уонна тугу үһү кэпсиэхпиний Барыгытыгар дьолу-соргуну, этэҥҥэ буолун. Барыгытын дьахтар күнүнэн ититиһиссинник эҕэрдэлиибит. Бары доруобай буолун, оҕолоргут урууларгыт үчүгэй буоллуннар. Үлэҕэ тиийэн үөрэх үөрэнээччилэр үөрэххэ ситиһиинэн уонна бары кыайыы күнүн бары үчүгэй баардык көрсүөххэйин. Оттон буоллаҕына Хармайна Ньукулай Михайлович диэн дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм иккис оҕонон. Ийэбит мин иккилээх түүстээх эрдэхпинэ үһүс оҕону оҕолоноору өлбүтэ. Онтон ыла аҕабыт сэриигэ барыан дылы бэйэтэ көрбүтэ биһигини. Убай, убайым биһи хаалбыппыт. Оннуттан бастакы ыҥырыыга элбэх паай киһи этэ былааннаахха таххаммыт дьоммутун атаарбыппыт ытаһан соҥоһон. Онтон мин аҕабын син хас да хонон баран нобуор туолла диэннэр төттөрү ыыппыттар этэ. Ол ыыппыттара кэннэ аһайан кэлэн аппаратынан от оҕустаран, онтон от үлэтэ бүппүтүн кэннэ аны дьаҕайыган хиэмэ быһыллар этэ. Онно хайылык үрдүн бачах хылааһылынан Биикэ мастаах туһунан сиэмэ быстара сылдьар этэ. Ону баран бүтэ быыһынан көрө турдахпына биир аттаах киһи кэлэн аҕабар кумаахы биэрбитэ. Ол биэрбитэ ол түүн бииргэ хонмуппут сарсыарда барарым билбэтэ ыллаан баатта дуу суоҕа дуу. Ол күнтэн ыла бүгүҥҥэ дылы суох. Адьахха тулаайах буоламмыт үлэ бөҕөнү үлэлээн холкуоска улахан дьон курдук дьону кытта бииргэ сылдьан угут сиэтэн от оттоһон аны сиэмэни ыһыы сиэмэтин ыраастаталлар ол көмүс үлэтэ диэн ол этэ хата туох куһаҕанын туспа үчүгэйин туспа үс суол кини ыраастык онтон биир туораах эргэ түстэҕинэ ылабыт ону дьэ итэҕэһэ тиийэтэх буолуохтаахпыт уонна буоллаҕына кэлин аны трактор туохтаабыта кэлбитэ онно испиискэ хаатын саҕа уһун кинэ мас эрдээбиппит ол хиэмэ ыраастыыры кытта ол көмүс үлэтэ этэ кытаанах баҕайы маһы эрбээн сордонор этибит ол тракторбут ол маһынан барар үһү хара трактор Уонна убайым сэттискэ үөрэнэ сылдьан тымныйан өлбүтэ. Мин эмиэ үөрэнэн иһэммин хаалан күн баччааныгар да үөрэҕэ суох олоробун. Вместе киэптин ыалга кийиит буолан элбэх оҕолонон, элбэх сиэннэнэн күнүгүнээн олороҕун оҕонньорум барбыт ыраатта уонта тахаһы буолан эрэр. Кыыспынаан билигин олоробут.